Saya Tuti anak rantau, jangan lupa subscribe, like, and share ya guys. Kita istirahat dulu, terus kita mau makan. Di sini kita udah bawa makanan karena berhubung di sini nggak ada tempat jual makanan, daripada kita muter-muter, kita bawa makanan guys. Di sini kita sama Mbak Ika, sama Uti Umu juga. Kita makan ini hari ini. Dan sekarang dan di sini ada mie Korea guys, saya yang masak. Beda dong di sini. Extremely spicy, nggak tahu level spicy-nya, tapi katanya orang-orang itu super pedas dan saya kasih cabai lagi. Ini sambal terasi, mie Korea plus telur rebus, mie Korea yang super hot, telur rebus. Extremely, Udah siap-siap susu juga. tapi ada syaratnya nih. Cheesecake. Waktu makan nggak boleh minum apa-apa. Iya es, itu batu es. Ini ada cheesecake, Biar ininya enggak itu. nggak meleleh. Cheesecake, wow. Kita bawa cheesecake biar super nggak, biar nggak pedas terbakar. Ada kerupuk udang, kerupuk ikan. Lengkap deh. Ada kopi, ada kopi, Ada kopi di sini, ada air di sini. tisu basah. Ini kita nggak tahu siapa yang bakal mengundurkan diri, siapa yang give up. Apa mereka mau bertahan dengan pedasnya? Oh, ini seru deh. Ayo ikutin terus ya, lihat keseruan mereka makan extremely spicy Korean noodles. Mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kusuk banget. Let's go. Saya deg-degan ini. Dulu guys. Syaratnya selama waktu makan tidak boleh minum apa-apa. Dan di sini saya sudah menyiapkan susu soya sih ya, soya bean untuk obat penawar. Dan sekarang kita Bismillahirrahmanirrahim. Take a deep breath. Selamat makan. Makan.